sorpresa que nos tenía preparada este encendido navideño de 2023 de la ciudad de Guadalajara. Lo acaban de ver, de repente después del encendido han empezado a cantar, subidos algunos a las farolas. Sergio Cano, el Orfeón Joaquín Turina, ha dado la sorpresa a la ciudad. Sí, teníamos preparada esta pequeña sorpresa, no la habíamos comentado con nadie y bueno, hemos cantado un par de temas de nuestro repertorio navideño. Ya habéis visto un poco cómo se comporta la gente del coro como niños. O sea, los niños se divierten, pero yo creo que los mayores incluso más, subidos ahí a las farolas. Y bueno, pues quizá nuestra época favorita para cantar. Eso es lo que te iba a decir, la Navidad es la época favorita del Orfeón, el momento en el que la música brota por todos los rincones. Totalmente, lo podéis ver. O sea, es que no pueden parar, no pueden parar. Yo a veces me cuesta llevar los ensayos porque pasa esto, ¿no? Y coordinar a tanta gente podéis un poco ver que es complicado, pero vamos, una felicidad absoluta y bueno, pues aquí mira cómo estamos. Para ellos, vivir de esta manera tan cercana con los ciudadanos de Guadalajara este día, me imagino que también habría nervios, no sé si entre los más pequeños. Los más pequeños sobre todo, a controlarlos durante 3/4 de hora aquí ha sido dificilísimo, pero nada, muy bien. Lo sueltan así, los nervios, cantando, expresando y bueno, pues encantados. Bueno, y nos estaban repartiendo también unos folletos porque todo aquel que se quiera apuntar al Orfeón lo puede hacer, ¿verdad? Sí, abrimos a la gente que le haya gustado esta actividad y que haya visto que puede expresarse igual que nosotros, cantando. Nosotros pues le enseñamos, no hacen falta conocimiento de música, simplemente un poquito de oído y que se acerquen al Turina, al Centro Social Los Valles y soliciten pertenecer al grupo, nada más. Pues ya saben, se lo van a pasar bien y van a sonar así, como suenan ellos. ¿Y qué sería de la Navidad de Guadalajara sin nuestras rondas? La Ronda de la Alegría, Andrés, vuelve a salir a las calles un año más con toda la ilusión del mundo. Un año más, aquí estamos en la Ronda de la Alegría, cumpliendo, para nosotros es el mejor mes del año, yo creo. Lo vivimos intensamente, lo vivimos en nuestra ciudad y vamos viendo año tras año que se está recuperando, que hay muchos niños, que hay mucha ilusión, hay muchas zambombas y nosotros la verdad es que nos sentimos muy satisfechos. ¿Qué vais a hacer a lo largo de estos días? ¿Vais a recorrer gran parte de la ciudad? Pues mira, hoy estamos aquí, vamos a ir a la Concordia ahora, mañana vamos a Lupiana, tenemos allí una celebración, un cocido. El día 7 vamos a hacer unos pasacalles, que estaremos por aquí por Santo Domingo, estaremos en la Concordia, bajaremos aquí en el Jardinillo. El día 8 tenemos también el Belén Monumental en Santo Domingo, que daremos vidilla también, daremos ambiente. Y bueno, se nos verá por el centro de la ciudad, que es lo que a nosotros nos gusta. Estuvimos el otro día en el primer certamen, Virgen de la Antigua, que fue una maravilla, estuvo la ermita lleno y la verdad es que una satisfacción muy grande para nosotros. Una satisfacción recorrer las calles y que la gente se acerque, cante, se anime, de palmas. Efectivamente, es que nosotros vamos viendo que año tras año la gente joven está muy ilusionada, vuelven las zambombas, vuelven los villancicos, es una seña de identidad, esto es una fiesta navideña
y hay que vivirla en la calle, como siempre, como ha habido en los pueblos y como es la tradición pura. Y además las rondas formáis parte de la esencia más pura de la provincia de Guadalajara. Claro, la palabra ronda realmente es rondar, dar vueltas, no es cantar en una sala o en una iglesia y luego irte a casa. La ronda es rondar, dar vueltas, y es lo bonito, que la gente vea los sonidos de la tradición navideña.